De natutu'i matanna sangadinna pura manengngi naddampengi sininna tau purae madosa ko alena iyaro esso. Massikkiri. Ya. Bukan hanya berzikir, Bapak Ibu sekalian, kue rate-ratekengngi, ni lago-lagoreng. De. Dalam artian yang luas. Iya. Terima kasih peringeranna. Takabbere, Allahu Akbar. Biccu tongeng patatta Puang. Sibawa de napakkapejjengngi matanna, sangadinna pura maneppi naddampengeng sininna tau purae madosa iyaro esso. Naijama maneng mato kapang idi iyaro? Hah? Sangadinna yemma-emma. Iyo, mbo. Ha, iya ko de nassue baja pi. Iya ko tania iya anakku pa. Ini kelebihannya. Sibawa napauti makkeda iya tauwe tellungesso na sibawa biasa-biasa ladde je pakkasiwianna. Iya. Aga kelebihanna nakkeda, "Anni lam asma'hu yaqulu illa khaira." Tellungesso na sibawa iyate de siseng nengka ko mabbicarai samanna dosa napapole tali deceng rampe madeceng mi bawang. Tali maddampe-dampe madeceng mi bawang. Mangingngi Bapak Ibu sekalian, gennai tellungesso nadapi toni jancinna. Nakkeda, "Falamma faragna minas salas, waqittu an ahqira amaluhu." Tellungesso na nasa sibawa samanna iyaro najamae ibandingkan pakkasiwiakku, megapi pakkasiwiakku nalena. Bu sekalian, dia harus langsung tanya. Tellunangnge napunnairo, iya gaga, ai, ulle maneng mopa jama naseng Abdullah bin Amr bin As. Samanna napanda-pandang enteng iya amalana. Karena natanaiwi nakkeda parajai iya kaddampengnga. Iya je tu sitongenna iya, dega marigaga ko bola de. Dega tau wewa siacaira tamatoakku de. Mapale? Muassala nakkeda makkui he. Pura ko tu napau nabitta makkeda nigi-nigi tau matu engka jumpa isa suruga. Naiko wettu ero natuju. Baja makkeda si nabitta, iko moha pole. Magi nagenna tellungesso, iko moha pole. Nawita bate-batemu makkasiwiang, ai megapi appalakku iya. Sigarusu kaya mangaji. Iya. Massempajang penni. Paernangero ilalangi masigi nabitta ro, na apa makkeda engka matu tau pole, berarti taliwe dama to ko tama masigi. Naiko natau maupa nasaba nabitta jello ko ekka tellu napau wettuero na ekka tellu tokko taliko mi jumpa. Pasti engka aga-aga mupigau. Tania iya wita, engka aga-aga mujama, de napada iya wita. Makkeda iya sahabat ewe, "Ma huwa illa ma ra'aita." Iya tu muita e, iya natu tongeng. He. Aga je muita, maga muita, makkuatu akkatutungekku tia. "Ma huwa illa ma ra'aita." Apa yang kamu lihat itulah yang sebenarnya. Aku memang tomi tu kejadian ko ya tu tidak ada yang lebih. "Ghairu annani la ajidu ala ahadin minal muslimina fi nafsi ghasyan wala hasadan a'tahu Allahu iyah." Iya tu bawang iya wappunnai, maladde ujagai lettu makkokkoe, ukakellai ri lalenna akkatutungekku, de siseppa nengka tau lettu makkokkoe uciko-cikoangi. Dega tau paukalasi, degaga tau ubelle, degaga tau ciko-cikoang. Makku maneng moki ro kapang idi. Loni menat pada tu makkoro. Sedikit demi sedikit, Bapak Ibu sekalian. "Ghairu annani la ajidu ala nafsi." De ukakellai iyaro gagae, maladde kujagai, tania pakkasiwiakku taro makaega. Namaega to dosaku, tapi dosaku saya redam. Ulemmai, wakkuragai, naja upapole dosa. Jangan sampai kaum muslimin mega gama amala, tu magala makkasiwiang. Iya. Naidi matosso langi appalanna pakkasiwiatta. Nomor dua, wala hasadan a'tahu Allahu iyyahu. Iya, iya, de sisa gaga iyaro ilalenna atikku maladde ujagai, de nengka namitta makalealleappi naddikku kongka atanna Puang Allah Ta'ala lolongeng pappinyameng. Makku matoki ro kapang idi. Sumpuloloku, sahabatku, bali bolaku, sibawakku lolongeng pappenyameng, la hasada, sedikit pun tidak ada rasa cemburu. Iyaro maladde ujagai. Nampai tu kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu sekalian, ya, narampe ri salah siddinna riwayat, awwalu dzambin asallahu bihi salasatun. Iyatu babanna dosae kaminang mawusu. Iya. Bahkan ke riwayat poi makkedai salasatun la yanju minhunna ahadun. Tellu aga-aga ko tappunnaiwi, tellu sipa depa gaga tau napasalama iya sipa lettu makkokkoe. Kongkai sala siddinna gi yappunnai, arigi dua yappunnai, arigi genna i tellu yappunnai sipae riolo pana riolo. Mappamula neneta Adang, lettu detik iyewe, iya kongkai iya sala siddinna sipae yappunnai, depa tu gaga tau napassalama lettu makkokkoe. Depa gaga salama. Nomoro siddi. Ya, sala siddinna iyanaro nangero al-hasadu. Tau pangimpuruangnge. Pangimpuruang. Naterjemahkangngi anre gurutta makkeda yasengnge tau mangimpuru. Ya. Innahu adza. Makaleang-leangngi pineddinna narekko nitai te madeceng. Allah. Sipa pajana. Wa tamanna lahu izalah. Dan yang kedua, Bapak Ibu sekalian, jana tu yasengnge tau pangimpuruang, liwe caddio-dio nako nitai te labu. Iyaro Allah, iyana pale agagae. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, narampe Nabitta, makkeda onro bahayana iya sipae passangkai egana sempajang bere jamata. Akkoli-koliki menre umrah, pegaiwi eganna pakkasiwiatta, tapi kongkai agagai iye laleng makkatenni, makkaduddu, al-hasadu ya'kulul hasanat. Namo mega amala, iya agagai paccappue, makkasiwiakki iye wenniewe. Natomporiki baja Bapak Ibu sekalian angimpuruang, pada salama. Pada salama. Sapuri pale. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pada yengkalinga nanger. Nabaca alena imatta, le malebbina, ya ustazta, narampei, nabaca ri pamuppuna, "Wala tatamannau ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din." Kalian jangan sekali-kali iri hati terhadap apa yang Allah berikan kepada orang lain. Ummu Salamah, salah siddinna bainena Nabitta, setti asenna iya makkunraiwe Hindong. Yaseng aslinna Ummu Salamah Hindong. Hindong, kanengkana mangolo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji makkunrai riolo maka kakekla. Makke'la ri deceng. Mangolo ri Nabitta nakkeda, "Suro malebbina Puang Allah Ta'ala, cebenengngi je ro idi makkunrai wedding matokki lao mammusu." Kan dene bebas kalada makkunrai tu, tassiagami makkunrai napadio Nabitta ko lao mammusu untuk tumalingiwi tauwe. Tidak dikasih kesempatan seluas-luasnya. Pada di arone nakkeda, "Suro malebbina Puang Allah Ta'ala, cebenengnge idi pada tokki aroanewe, wedding tokki maddio lao mammusu na pada tu mate syahid." Laki-laki mendapatkan harta warisan yang lebih daripada yang didapatkan oleh kaum Hawa. Iyana naturung iya, ya. Pati tau reppena na Nabitta kada we cebenengnge je mancaji aroane tokki. Wedding tokki lao mammusu. Kita pun bisa mendapatkan harta warisan yang sama dengan laki-laki. Turung iya, ya, matteggo e, "Wala tatamannau." Peringatan kaum muslimin, idi makkunrai aja lalo tamacinna-cinna mancaji aroane. Majai rita. Tapi liwa pakalelane rita. Iye. Mapede tapi sangkangi tengngana kampotta. Iya, iya, ko kampongnge wonri maderri engka kontes. 10 tau makkero. Mappikkiri'mi lagi melo pada makkunraie, arigi makkunrai mannawa-nawa melo pada aroanewe. Aja memang na narekko ipelenggo-lenggo memang ni lenggo'na, kedo-kedona ipappada-padai. Jangan kamu iri hati. Jangan kamu berharap ingin seperti laki-laki. Karena itu sudah kodrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Katsir dalam tafsirnya menjelaskan ayat ini. Makkeda iya nakkattaiye iyatu, taniaha makkunraiye ya bawa yateang aja nanawa-nawa mancaji makkunrai, aroane. Tania to aroane bawang nakkattai makkeda cebenengnge je makkunraiki nyameng pagaro tali itungka-itungka tu monromi bolae de tu mappadikasso, mannasu, mabballo, malleco. Tania iyaro bawaro. Naikia iya nakkattai menurut Ibnu Katsir, kaum muslimin dilarang adalah peringatan keras dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kamu cemburu dengan apa yang Allah telah tentukan kepada saudaramu yang lain. Saiji sallam malebbi'e ke hadir. Panarampe tu Nabitta, dabba ilaikum da al umam qablakum. Iyatu maladde nakkitau ro Nabitta, narekko nakennani umma'na lasa pada-pada lasa pura kennai tau riolo. Lasaga pura kennai tau riolo na pada masolang. Aga-aga kaminang nakkitau ro Nabitta ri pallawangenna umma'na, narekko umma'na iyehe nakennai lasa pada lasanna tau riolo. Impurung-impuruangngi tauwe riolo na de namita mella, de namita deceng. Jaji lasa tau riolo iyatu. Tapulasagai, malasa tau rioloki tu. Dega pabburane. Talengnge dottoroe, dottoro ahli natensiki. De naruntui bapak-bapak dan ibu sekalian. Lasa tau riolo, nomor dua al-bagada. Saling benci, Bapak Ibu sekalian, lasa tau riolo maneng itu. Orang yang hasud, Bapak-bapak dan Ibu sekalian, pada dasarnya siare-are ga bahayana ko engkai lasai ilalang ati. Maderri mitta pineddingngi. Iya. Mapellaroi. Maranaka pinedding. Pa iyatu gare yasengnge dengki, engka istilahna nanae makkeda penyakit ini adalah penyakit SMS. Penyakit SMS. Susah melihat orang senang atau senang melihat orang susah. Yakko engka saji selletta runtu-runtu pappenyameng, in tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Sifat orang munafik seperti itu. Lolongengngi tauwe pappenyameng, pappedalle pole ri Puang Allah Ta'ala, maranaka pineddinna. Wa in tusibkum sayyi'atun, naikia narekko mitai tau sussa, napurio-rio, masussa tau. Mario, siare-are ga bahayana. Yang pertama, ternyata iyatu tauwe pengimpuruangnge, Bapak Ibu sekalian, dia sebenarnya menolak ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natollai ketentuanna Puang Allah Ta'ala. De namakanja akidana iyatu tau, nasaba de namakessing pahanna, wallahu faddala, aga asenna, wallahu faddala ba'dakum an ba'din. Innallaha yabsutur rizqa liman yasha. Iyatu yasengnge pappedalle pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna nengka tau iwere dalle, natali masara pineddinna, majeppunna iyanatu tau de nanapaja masara atinna lettu kama lino. Besok masih akan ada orang yang mendapatkan berkah dari Allah. Iya wenni siaga egana to lolongeng pappenyawa, masessa si pineddinna tu. Watta bolana iya se lolongeng pappenyama, masessa si pineddinna. De nametta yolo bolana si. Tuli masessa mater. De nametta monri bolana si. De nametta lao ta bolana si. De napaja masessa tau make. Nomor dua, kaum muslimin, orang yang di dalam hatinya ada hasad, dengki, dia selalu berbuat makar. Sakka rupa pakke, ya. Tita mite ri televisi, Bapak Ibu sekalian. Si jello-jello panga, pajello panga. Iya, engka memang winnau, tapi sibaka yanu tu minnau to. Yanu engka to nala, yanu lalo tu mantarai, iya tanda tangani. Selalu ada makar, Bapak Ibu sekalian, meracuni kehidupannya. Mitana te madeceng, nakkuregai pekko carana nabuang lanu. Macawe i mattodo te, Pak. Sawe tu akke. Iya mi atu namanu, iya anu manu to mani atu namanu. Iya manunna biasa de namanu. Iya. Wah, manu to ah. Iya. Degaga malaeka okko Sidrap me todo. Podona corita jana tauwe, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Adalah bagian dari sifat seorang muslim sejati, Bapak Ibu sekalian, adalah husnuzan, timakanja pineddingnge ko tau. Kayak tau kanja tu kasi, memang satu tau kanja engka jana tu kasi. Tau maja memang tu kasi, tapi sijajana te engka matu tu deceng. He, nyawa. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Jaji ero pertama, kada kadenre tu tellu sipa. Depa ga tau salama ko nappunnai hasad, dengki, riolo pena riolo. Mappamula neneta Adang, La Kabil siba La Habil, siununu. Ketika Allah sudah menentukan, menetapkan bahwa Habil akan menikahi adik kembar daripada Kabil yang lebih cantik. Ya pola Kabila, alena mato meppu bene adik kembarna iyaro magaretta. Tapi katettapanna Puang Allah Ta'ala de, mesti sisilangi adikna La Habil, iko mupubene. Kada de apa je upoji, de namakanja. Tidak. Ini sudah ketetapan Allah. Riolo pena riolo. Bahkan pertama, Bapak Ibu sekalian, nasiunu-unu tauwe gara-gara asiriangeng ati. Masiri ati. Nomor dua, kaum muslimin, al-hirs. Sipa depa gaga tau napassalama lettu makkokkoe, tau mangoae. Tau mangoa. Iya. Maloa sumpanna, mangoa. Iya. Engka ga bali bolata, rigengkaki gatu punna sipa pada iyaro. Nulle kapa de tokki gaga kan. De tokki ga mangoa. Melo maka massa ko mana. De gaga makkoaro. Tania passapari, nawajuni pidato tau passapari. Pura maneng nengkalinga. Iya, tau manini maneng, ahlu ibadah, ahlu ta'ah. Mamagi-magi nasabbi Puang Allah Ta'ala. Pada isalai bola tudangengnge, iya pole Penra. Idi pada pole manekki kampotta kaum muslimin. Aga yakkattai, aja natulau sialang-alang. Mala ustaz pole mabela na de naitang. Sialang-alakki. Rogi jama-jamang. Melo ande, cia. Iya. Riolo papa de gaga tau salama itu. Tabe, lettu siaga jamanne tawaki ya. Al-hirsu. Mangoa. Riolopa. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Uskun anta wa zaujukal jannah. Fakula minha ragadan haitsu syi'tuma, wala taqraba hadhihi syajarah." Itu neneta Adam purani tama ilaleng suruga. Ilalengngi suruga, Allah sudah menghalalkan segala-galanya, anre manemmui. Allah, ega pagaga, apa siaga eganna gaga ko lino, degaga banding-bandinna narekko ibandingkangngi siaga eganna rupanna. Meloi passadiangengngi tau mateppe ilaleng suruga. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, anre manemmui. Ciddi bang aja mureppei, ciddi bang aja mukarawai, ciddi bawang aja muanrei. La taqraba. Aja lalo mureppe-reppe, apalagi mukecca, apalagi muanre. Allah, nareppei, nakecca tui. Nanre tui. Tapi sekali lagi terlepas dari hikmah, karena memang kita diperuntukkan sebagai khalifatullah fil ard. Dikeluarkan dia. Riolopa, lettu makkokkoe. Lisuki matu pasa televisi aga isana, Bapak Ibu sekalian. Nappita maneng tau ngoae. Madda 7 juta gajinna, ega pagawa ramparanna, Allah, 17 oto pribadinna. Ame nagaurengngi ro. Hai. Messambalai. Titai Pak te ko mangoi, de nengka nagenna pineddinna. Tau kasiasi, tau mangoi. Namo pekko aga-aga, eganna-aganna te nengka iya sipa yasengnge mangoi tau kasiasi iyatu. Masessapi pineddinna na idi maneng. 17. Mobil mewah, Bapak Ibu sekalian. Siaga bolana, engkopa bolana, depa nengka nonroi, 5 taunni. Allah. Lettu makkokkoe. Riolo pa na riolo. Kadai Nabi Isa, kaya sabana, saba engka roti muparekkai tellu, ah. Tulo jokka. Naparekkai sahabat roti tellue, makkedai, ndapi tengngesso, makkedai Nabi Isa, "Yanreni tu rotie." Passu rotie sahabatna nakkeda, "Pime ubage, maje pe na dua mi." Oke, pekko je asa na dua memang mi. Nakataroni, de mariga. Tawaku siba tawamu. Madapi areweng, Bapak Ibu sekalian, malira-lira, mate kasalo, siare-are gaiganna kajajiang ipitaiangi. Nadapi siddi onroang, nakkutanassi Nabi Isa, nakkeda, "Keje lao iyaro rotie siddi?" Kada, "We, aja tabata-bataika," atinna ilalang Nabi Isa. Niga to akkutania, iko nasippa duami. Apa mega tu aga-aga idi, aga-aga lanya okko Indonesia. Iya. Bapak Ibu sekalian, de naisseng, wasengngi makkeda ko sippa duami, nalanya iyaro aga-aga ko tania, iko. Natania apa Nabi Isa? Berarti iko. Saya salam lebih ke hadir. Runtu'i lappo kessi. Millau doangngi Nabi Isa, "Allahumma, e Puang, karo lappo kessi tellu. Tapancajiwi iyaro lappo-lappo kessi e mancaji ulaweng." Ala tellu lappo ulaweng. Makkedai Nabi Isa, "Tawamu siba tawaku." Makkeda, "Niga pe tawa iyaro ciddi?" Nasengnge sahaba'na, nakkeda, "Tawana iyaro tau purae male roti." Itero, Pak. Tawaku silaporang. Tawamu silaporang. Mette sabana kan niga pe tawa ero. Nakkeda, "Taroi tajang ero tau purae manre ero roti siddi tawana ero." Nakkeda, "Parajai akka dampeng anu je tu." Maliwasakka nampai. Karena bisa apa tau liwa ngoana, de namelo masso pineddinna. Ala toni ero. Ala mati tawaku, alai talluye. Taro kaya matteru aja muaddio. Massengngi. Aga kejajian, Bapak Ibu sekalian, malampe-lampe curitane, cappa'na matu iyaro tero ka tau lalo pole, nakkeda aga, wega paja tu lawang, na de tu mulle mewa, nakkaya cocok ni pe balika. Nakkumoro pada mompo akkala salana. Makkeda jagaini jolo tu maliwasa taro tama ilala kampongnge mala anre. Iya punna ulawangnge lalawi mala anre, Bapak Ibu sekalian, natariwi racu balawo nanre. Panasa mesaka nauni eta iya. Magi lettu'i, Bapak Ibu sekalian, ternyata iyaro nangnge te dua pengonroang ulawangnge mappikkiriti nakkeda, "Pakki matu iya kongkai pole tette'i cekkonna batu loppo na mati." Engkana pole kasi bawe dukku nanrewe, wai rinungnge, bapak-bapak dan ibu sekalian, padanreni jolo berri magalaki bawe ya purana. Titai ko tau ngoa. Iya tau ngoae, Bapak Ibu sekalian, urampe denre makkeda laleng kaminang mawusu nola dosetta meri aleta ngoa. Nomoro siddi nangnge anging puruang, peddi ati, siri ati, makkokko nomoro dua, pintu kaminang magampang nassabari tena malomo lolonga dosa, ngoa. De'pa gaga tau madeceng lettu makkua-kua tau ngoa. Riolo puna riolo. Allah engkani ro kasi pole tappiri-piri badu kunanre, iya, sibawa wai rinung, nasure, anreni jolo pura naiya. Ternyata bapak-bapak dan ibu sekalian, nappai napalenna dukku nanre, iya punne ulawengngi itette, yassitetteki batu, gangka mati. Kada jolo cinampa tu sorojo manre. Nanre, Bapak Ibu sekalian, aga sele'na. Ke Nabi Isa lisu, siare-are gettana naruntu'i nakkeda, engka manenni 10 tau mangoaewe. Makkasojo-sojoreng. Siddi manre racung, adua manre racung, ciddi mate riunu. Sekali lagi, Bapak-bapak dan Ibu sekalian, riolo pana riolo, lettu makkua-kua de'pa gaga tu tau. Napas. Sipa iya magampang ladde nola dosa, kaminang mega tau lolongeng dosa, Bapak Ibu sekalian, adalah al-kibru. Tau matempo. Tau paborrona yase ko lalo la salama. Ko yengkalingai mabbicara magia bawaki mengkalingai mabbicara maccuri. Engka tau borro riolo lao bolana Nabi Musa. Ele mopi nengka, napurani mannasu bainena Nabi Musa, anre esso de'pa nadde. Ittappa gamonro. Mallang-allangi Nabi Musa alaihissalam. Iya moco rita ti pallao lisu, ipallao lisu. Iyami napau, oh, iya tu biasa rappeng neneku manami punna. Iya manami lompo iya, iya to, neneku to okkue, iya to makkatenni okkue, iya to, iya maneng. Kelebihanna maneng keluargana nacorita kaum muslimin. Mangingngi Nabi Musa mengkalingai. Turungngi Jibril, kada Jibril, Puang iya tu te engkae maccorita ko yolomu tu. Makkada, "Dzakara tis'ata ajdadahum kulluhum finnar, wa huwa asyiruhum." Puang iya tu te makkada, angkanna tudang tangessoni de'pa nadde. Mangingngi bawaki toanai. De' namemmadde. Puangngi. Aserani nenena nacorita, nacorita. Jago to iye, neneku to tu iye, neneku to iye. Aserani nenena nacorita pada-pada borrona. Engka manenni laleng naraka makkua-kua aserani alena matu genneri 10. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah, la yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga orang-orang yang sombong, Bapak Ibu sekalian. Sombong dalam artian batrul haq adalah orang yang sombong, tidak mau lagi patuh, tidak ingin tunduk, de' namelo terimai perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, sombong dalam artian gamtun nas, Bapak Ibu sekalian, mabeccu ini tataue nacapai padanna ripancaji. Saya kira inilah tiga sikap yang semestinya mudah-mudahan kita semuanya dengan amal ibadah yang kita lakukan. Demikian lebih kurangnya, jika ada hal yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon kiranya dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.